Aşamalı hızlıca yükselerek daha üst liglere çıkmak mı istiyorsun? İşte bu videoda her ligde nasıl oynamanız gerektiğini ve daha fazla maç kazanabilmeniz için çok önemli tüyolar öğreneceksiniz. Hazırsanız başlayalım. Bu videonun açıklama kısmında her ligin zaman damgaları var ama ben size videonun tamamını izlemenizi öneriyorum çünkü aşamalının bir ligindeki oyuncu aslında alt liglerde öğrendiği şeylerin üstüne katarak lig atlayabiliyor. Mesela ben gümüş liginde öğrendiğim şeyleri hala daha ustalarda uyguluyorum. İlk olarak aşamalıda yükselmenizin tamamen sizin oyun bilginize ve yeteneğinize bağlı olduğunu söyleyerek başlamak istiyorum. Örnek vermek gerekirse uzun bir süre gizemli liginde takılmış biri efsaneviye çıktığı zaman bayağı zorlanacaktır. Bir ligden kurtulmak için öncelikle o lige alışmanız lazım. Bundan kastım da o ligde en az 50-100 maç atarak ilk önce o ligdeki oyuncuların savaşçı seçme yeteneklerine ve oyun bilgilerine bakmalısınız. Ardından yeterince süre bilgi toplayıp o lige alıştığınız zaman da gerçekten yükselmeye başlayabilirsiniz. Ben bu videoda bu öğrenme sürecini mümkün olduğunca kısa süreye indirebilmeniz için bizzat kendi deneyimimden her ligdeki oyuncuların nasıl oynadığını göstereceğim ve onları kolayca yenebilmeniz için neler yapmanız gerektiğini öğreteceğim. Bronz Ligi ile başlayalım. Aşamalı modunu 1000 kupaya ulaştığınızda açıyorsunuz ve herkesin aşamalıya ilk başladığı lig burası. Dürüst olacağım, kimsenin bu ligde takıldığını ben düşünmüyorum. Ancak bu ligin bize öğreteceği bazı küçük şeyler var ve bunlar bizi üst liglerde oldukça işimize yarayacak. Mesela ilki şu ki her yeni aşamalı sezonu başladığında oynadığınız ilk 3 maçınız botlara karşı oluyor. Bronzdan da başlasanız ya da efsaneviden de sezona başlasanız oynayacağınız ilk 3 maç garanti botlara karşı, yani beleş zafer. Sezonun ilk 3 maçını yaparken hep tek başınıza girmeye çalışın. Çünkü tek girmek size takımla girmeye nazaran daha çok puan veriyor ve zaten bot maçlarını garanti kazanacağınız için de sezona bir kademe önde başlıyorsunuz. Bronzda karşınıza gelen rakipler genelde 4-5 bin kupa civarı oyuna yeni başlamış kişiler oluyor. Bu kişiler çoğunlukla her maç aynı savaşçıları alırlar ve bu savaşçılar çoğunlukla Edgar, Mortis, Leon gibi savaşçılar oluyor. Suikastçileri yenmenin çok kolay bir yolu var. O da agresif oynamak. Eğer karşınıza bir suikastçı savaşçı gelirse yapmanız gereken şey onu sürekli darlamanız. Eğer sürekli böyle yaparsanız canını kolay kolay yenileyemeyecek ve bize saldıramayacak. Yani bronz liginde her maç suikastçı bir savaşçı alıp agresif oynarsanız kaybetmeniz imkansız. Gelelim gümüşe. Bu ligin aslında bronzla çok bir farkı yok. Rakibiniz yine benzer savaşçılar seçecek ve siz de antilerini tahmin edip agresif oynayarak çoğunlukla kazanacaksınız. Ama elbette ki çoğunuzun savaşçıları muhtemelen düşük seviye, yani aşamalıda alabileceğiniz 4-5 savaşçınız var diyelim. Böyle bir durumda o aşamalı sezonunda gelen maksimum seviye beleş 3 savaşçıyı avantajınıza kullanabilirsiniz. Bu savaşçılar her sezonda değişecek ve bu savaşçıları kesinlikle küçümsemeyin. Genelde maksimum seviye olan savaşçılar metada olan savaşçılar oluyor. Tabi daha bu liglerde meta kavramını falan bilmenize gerek yok ama bilmeniz gereken şey şu ki artık haritaya uygun savaşçı almaya ufak ufak başlamanız lazım. Tabi rastgele savaşçılar alarak da bu ligde pek sorun çekmezsiniz ama ileriki liglerde her zaman haritaya bağlı seçimler yapıp rakibimize anti olmaya çalışacağız. Aranızdan bu ligde de takılan birinin olduğunu düşünmüyorum ancak bu liglerde öğrendiğimiz bilgiler ileriki liglerde bize oldukça yarar sağlayacak. Altın ligine geldik. Artık ufaktan yükselmeye başladık ve rakiplerin zorlaştığını yavaş yavaş hissetmeye başlamışsınızdır. Aslında bu yanlış bir ifade. Çoğu kişi bu liglerde rakiplerinin zorlaştığını düşünüyor ama aslında öyle değil. Rakipleriniz bronz ve gümüşte gelenlere benzer fakat farkları şu ki aşırı agresif oynuyorlar. Bana altın ligini özetle diye sorsanız diyeceğim tek şey bu ligdeki oyuncuların aşırı agresif oynadığı olur. Aslında bizim önceki liglerden kurtulmak için yaptığımız şey tam olarak buydu. Maç kazanmak için hep agresif oynayıp rakibi baskı altında tutuyorduk. Şimdi ise aynısını rakibimiz bize yapıyor. Peki baskıdan kurtulmak için biz ne yapmalıyız? Öncelikle bu liglerde kurulan baskıları ciddiye almayın. Çoğunlukla rakipten tek bir kişinin kurduğu baskılar oluyor bu. Eğer baskıcı oynuyorsanız her zaman çok ileride oynamanız gerekiyor ve bizim yapmamız gereken şey de çok ileride oynayan rakipleri cezalandırmak. Bunun için bir takım arkadaşınızın sizinle birlikte ilerlemiş rakibe vurması gerekiyor. Aynı şekilde siz de rakipten eğer çok ileride oynayan birini görürseniz her zaman ona hedef almaya çalışın ki takımınızı baskılayamasın. Altın liginin bize öğrettiği şey de aslında bu. Baskı kontrolü ileriki liglerde çok işimize yarayacak. Artık elmas ligindeyiz. Alt ligleri sorunsuzca hallettik ancak elmas ligi alt liglere hiç benzemiyor. Çünkü çoğu oyuncunun takıldığı ilk lig genelde elmas oluyor. Eğer aşamalıya yeniyseniz muhtemelen bu ligden sonra çıktığınız her ligde uzunca bir süre takılı kalacaksınız. Peki bir ligde takılmak ne anlama geliyor? Eğer bir ligde sürekli kazan kaybet yapıyorsanız ve o ligde ilerleyemiyorsanız o ligde takıldınız demektir. Ve bu da demek oluyor ki daha çok ilerlemek istiyorsanız ilk olarak kendinizi oyunda geliştirmeniz lazım. Kendinizi geliştirmek için aslında yapmanız gereken şey çok basit. Eğer normal şekilde aşamalı oynamaya devam ederseniz elbet ki zamanla gelişeceksiniz ve daha çok maç kazanmaya başladığınızı fark edeceksiniz. Elmas ligine ulaştığınız zaman artık maçlardan önce bir savaşçı yasaklayabildiğinizi görmüşsünüzdür. Çoğu kişi burada rastgele savaşçılar yasaklayıp geçiyor ve aslında bu ligde yasaklama yapmak o kadar da önemli değil açıkçası. Bu ligde yeni bir gerçekle karşılaşıyoruz. Kötü takım arkadaşları. Ama merak etmeyin, kötü takım arkadaşları çoğunlukla sadece elmas ve gizemli liglerinde var. Üst liglerde kötü takım arkadaşı sıkıntısı pek çekmeyeceksiniz. Böyle oyuncular
oyuncularla maç kazanmak istiyorsanız çoğunlukla maçı hep sizin taşımanız gerekiyor. Bunun için de bu liglerde oynamadan önce Surge, Tara gibi savaşçılarda ustalaşmaya çalışın ve bu savaşçıları alarak kötü takım arkadaşlarınızı taşıyabilirsiniz. Gizemli ligine ulaştık. Eğer elmastan çıkabildiyseniz artık kötü takım arkadaşlarını nasıl taşıyacağınızı öğrendiniz. Ama işler Gizemli liginde bayağı değişiyor. Artık alışık olduğunuz anında karakter seçme sistemi yok. Aksine artık herkes sıra sıra savaşçı seçimlerini yapıyor. Bu sisteme erkenden alışırsanız iyi olur. Çünkü üst liglerde artık hep bu sistem kullanılmaya başlayacak. Gizemli liginde kimse bu sistemi avantajına kullanmayı bilmiyor. O yüzden size şimdi anlatacağım yöntem sayesinde Gizemli'den rahatça çıkabileceksiniz ve ileriki liglerde rahat edeceksiniz. Karakter seçimi ekranında her zaman ilk önce haritaya bakın. Sol üstte oyun moduna tıklayarak haritayı açabiliyorsunuz. Karakter seçimi ekranında amacımız her zaman o haritaya uygun bir karakter alıp bunun yanında rakibe de anti olabilmek. Rakibe nasıl anti olacağınız hakkında detaylı bir videom zaten var ama kısaca bilmeniz gereken şey taş kağıt makas mantığı. Tankları ve suikastçileri taş olarak düşünelim. Nişancı ve atıcıları makas, tank antilerini de kağıt olarak düşünebiliriz. Bu diyagram bize genel olarak kimin kime anti olduğunu gösteriyor. Örneğin Draco bele anti ancak Colette'e karşı hiçbir şey yapamıyor. Karakter seçiminde her zaman bunu aklınıza getirerek rakibin seçtiği savaşçılara anti olabilirsiniz ve bu şekilde Gizemli liginden rahatça çıkarsınız. Artık yüksek liglerdeyiz. Efsaneviye geldik. Bu ligden itibaren aşamalı bayağı bir zorlaşıyor çünkü sizin buraya çıkmak için kullandığınız tüm bilgileri rakipleriniz de biliyor. Dürüst olmak gerekirse bu ligden çıkmak bayağı bir zor. Çünkü ustalara ulaşmak için gereken puan 2250. Ama eğer bu lige iyice alışırsanız maçlarınızı düzenli olarak kazanmaya başlayacaksınız ve bu ligden kurtulmak için de istediğimiz şey bu zaten. Peki bu ligde nasıl düzenli maç kazanacağız? Elmas'ta da önerdiğim gibi bol bol aşamalı oynayarak bu ligde gelen rakipleri öğrenebilir ve kendinizi ona göre geliştirebilirsiniz. Ama kabul edeyim bu süreç genellikle bayağı uzun sürüyor ve oldukça sıkıcı. O yüzden benim size önereceğim yöntem maç tekrarlarınızı izlemeye başlamanız olur. Evet, oyunda böyle bir özellik var ama çoğumuz bu özelliği kullanmıyoruz. Maç tekrarlarınızı izlerken her zaman öldüğünüz yerlere odaklanmaya çalışın. Örneğin burada ölmemek için ne yapabilirdim diye düşünürseniz sonraki maçlarda aynı hataları yapmamaya başlayacaksınız. Yeterli kere oynamayla da efsanevi ligini geride bırakacaksınız. Pro'dan önceki son lig olan ustalardayız. Buraya kadar çıkabildiyseniz tebrik ederim. Çünkü verilere göre oyuncuların yalnızca %0.2'si en az bir kez ustalara ulaşabilmiş. Ama en zor ligde burası. Burada nasıl kazanabileceğiniz üzere daha taktikler vermeyeceğim. Çünkü eğer buraya kadar çıkabildiyseniz her şeyi biliyorsunuzdur. Ama aksine ben kaybettiğinizde ne yapmalısınız üstüne konuşacağım. Öncelikle Pro'ya çıkmak tam 3000 puan istiyor. Ve bu ligin ilerlerinde maalesef kaybettiğinizde kazandığınızdan çok puan gidiyor. Yani eğer çok sorumsuzca oynarsanız büyük kaybetme serilerine girebilir ve en sonunda puanınız bundan buna düşebilir. Pro'ya ulaşabilmek için ilk önce kaybettiğinizde kendinizi nasıl kontrol edebileceğinizi öğrenmeniz lazım. Eğer kaybettiğim puanı geri almalıyım düşüncesiyle maç girerseniz kaybetmeniz daha olası. Bunun önüne geçmek için eğer 2 maç üst üste kaybederseniz aşamalıyı bir yarım saat salmanızı öneriyorum. Sonrasında daha güçlü bir şekilde oynayarak kaybettiğiniz puanı rahatlıkla geri alabilir ve yükselebilirsiniz. Bu dediğim şeyi aslında tüm liglerde uygulayabilirsiniz ama en büyük yararını Ustalar Ligi'nde bulacaksınız. Ve unutmayın, her zaman randomlarla oynamak zorunda değilsiniz. İyi bir takımla girip işinizi çok daha kolaylaştırabiliyorsunuz. Şimdiye kadar anlattığım tüm taktikleri ustalıkla uygulayabilirseniz yeterince zaman sonra arka arkaya kazanma serilerine girip elbet ki bir gün Pro Ligi'ne ulaşabileceksiniz. Videonun başında da dediğim gibi bir ligden kurtulabilmek için önce o lige iyice alışmalı ve o ligin oyuncularını iyice çözmelisiniz. Ama bunun kolay birkaç yolu daha var. Şu anda ekrandaki videoya tıklayarak takıldığınız ligden en kısa sürede nasıl çıkacağınızı öğrenebilirsiniz. Görüşmek üzere.